Kipa um kasa in, tuni Pathen phattheibohna jal in, Zeme Pedia Bei. Phai a tabang bang hita hih jongle, neocha khat hijongle, D Phailen mun a hin kahong in. Adol tah tuni hi ban a um jeh hin dei bang ahi thei pon. Hinla, asunga hin ol ol in na katong thei in, kanao Miss Mary Vaiphei in, ihung kithopi in, asan jouse hi anot theng ta na. Chilang jong theng ta, chilang jong theng ta, chibo va ta na. Theng chavei ta hi. Val set na. Washing powder ni ma tu ma chai he na. Theng in theng ta behseh in kei hi kale lunghan ta na. Very humble beginning ahi jeh in imacha jong kanei nai pon tua. Idam u le nikhat nini jo le hung um ding hitan. Cake order jong Pathen lungset in kamu pei pei lhon in ahivangin light athi tan ahi. Kitoh chat hi si. Tua hi chulai bou hi vat ahi tan. Lang jouse kanot chai tan. Banga achah dan dan ha not angai dan dan hi bang. Hung hano, Mary ong ne. Tuni hong di chiu nga hile, ban um in chin hoi. Lang kong pu ke ne mo. Hile aman order mo e boy. Oh, yeah. 3 kg cake. Tuhin atheng sel kit tai, chi hin ve uvin. Ipi? Tua pat a, wash basin mop ding, building a chu khat Mary na kan tek diu. Athen lou le somang siki ong. Athen le tamtah eipe uvin na. Athen lou le siki ong na pi thei lou. Siki lou. Tuni hi Pathen lungset jal in ahon pat ni ahi vangin kg 3 lang cake order amu pei pei in ahile, keima tah in jong kakipapi lheh jenge. A dukan jong hi Pathen phattheiboh hen lang customer tampi pi hin mu dingin, deisahna iga peuvin ahi. Chule, ama a location tua aumna mun le a number ho description a kahin koi ding ahin. Chuchu nana contact jiji diu ahi e. Ama jong hi ga kisei meimei le gal hung jam ahin. Boitah a hung ahin. Ahithei thei in order pe utin kitosot tou te ti chu iseidoh nom u ahi e. Kei hi tuni chi hi kaga suhtheng ahin, adang vang toh thei kanei pon. Kipa um mama jing, Mary ong hi. Vel hi, hi dukan umdan chu. Neocha khat ahin, ahivangin la, isuhsel in. Chule oven thah set. Ban le chi fridge jong akilamdoh pei pei in. Hoi lheh jing e. Achung lang veu te. Kichai cake apei jiu e ha. Kahet dan in na. Chujong hi order ahung bol gu in ajih ding ho. Ahedoh jou tapon. Tua bol pet hi ipi a kimang ham ahin sei ding ahi e. Chihi hile cake a sponge asunga pa khu na. Cream khu hilou asunga a bread jong iti ji uvin eimi hon na. Chi ho khu hi a sponge khu na. Chi oven a kan bake ding, kan hon ding. Ahung min le koi kap ding, alhep lhep a ap ding, cream ding. Chu hi jing e process. Okay. Tui to mama jing in. Ajo langa ei, kg 3 order kamu tauve, amu tai kati pen chu. Hiche jou a jong chu khat ahung sei be kit uvin kg 4 tina ahitai. Dukan ahon pat ni dingin vang Pathen phattheibohna chang mong mong ahi e na. Nidang dang a jong, viewers hon jong nahin order jiji diu. Ama na contact thei lou jongle kei in contact leu chan na.